Bawipa zaangfahnak thawngin ka rak dir kho ṭhan. Ka Pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau cungah kaa lawm tuk timi te kha van chim ta ka duh. Nihin zong Bawipa na kan zaangfah i a chuah camtuak Christmas ni zong ah hin Bawipa nih chim ding te a ka pek ve tikah hin a chuah cam ni tuak ah hin chim ding te a pek ve tikah hin ka Pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau cungah kaa lawm tuk timi te kha van chim ta zong ka van duh ṭhan i cun hi online in Bawipa bia rak ngai tawntu hna nan cung zongah khuaruahhar daihnak nan cung cio hin tlung ko seh, phan ve ko seh timi te hi Christmas lawmhnak, daihnak, hnangamnak nan cung cio hin phan ve ko seh timi te hi van chim ta ka duh i a rak ngai te lai dingmi hna ca zongah phan ve ko seh timi te kha van chim ta ka duh i Bawipa na kan zaangfah taktak. Kan hnu zarh zong kha Bawipa na kan zaangfah i Bawipa bia cu a tling tuk i ka thinphang timi khan kan rak chim i Bawipa na kan zaangfah taktak. Bawipa bia hi khuaruahhar si, khuaruahhar a tling taktakmi si. Cucu kan ton cuahmahmi, kan nun nih a ton cuahmahmi si timi te kha van chim ṭhan kha van duh ta i Bawipa nih a kan zaangfah taktak i Bawipa bia cu a tling thluahmah, a tling thluahmah, amah le caan tuah ning a tling thluahmah. Cucaah cun thin a phang tuk ee timi kha kan hnu zarh zong kha Bawipa nih a kan chimter i tutan zong hi Christmas sullam hi na hngal tak maw timi te hi a kan dirtermi si i cucu Bawipa bia cu kha biachim holh rel a thiammi kan si lo tikah hin kan chimmi tete hi zei kan ti lai a thiam i thiammi si lo i zei kan ti lai zeitindah kan chim lai cucu Bawipa nih a kan chimhmi biafang tete tu kha ngaihpiak ding ngaihzia thiam ding tu khan ka rak in sawm hna. Cucu kan chim zungzalmi kan rel zungzalmi te a rak simi cu Isaiah Isaiah a ngan pakua a hme paruk pasarih ah khan a rak chimmi kha zei kan ti lai i Luka nih a timi cu tuzan hrimhrim ah hin nan khamhtu David khua chungah a chuak cang timi te kha van chim ve i cucu a chuak cangmi kha si i Isaiah nih a van chimmi biafang te kha ka van rel ve lai i cucu zeitindah nihin ah kan khamhtu bawi a chuak dingmi a chuak cangmi cu zeitindah kan nunning si zei bantuk dah kan i pehtlaih ning si timi tete hna kha kan van ruah hna lai i Isaiah a ngan A ngan pakua, a hme paruk in pasarih te kha ka van rel ta lai te. Isaiah a ngan pakua, a hme paruk in pasarih. Kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Amah cu kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi pa, daihnak bawi ti a si lai. A lianngan, a lianngannak cu a ṭhang chin lengmang lai, a ram cu a dai zungzal lai. Siangpahrang David tefa pakhat bantukin a ram cu a uk lai i atu thawk in caan dongh tiang hmaan te le ding tein a uk lai. Ralkapbu Bawipa cu hi vialte hi tuah hrimhrim awkah aa tim, a ti. Cucu Isaiah nih a van chimmi cu a tling cang i Bawipa Jesuh a rak chuah khan a rak tling i cucu Isaiah nih a van chimmi biafang tete kha van nolh ka duh tukmi cu zeidah a si ti si ahcun amah cu kan uktu bawi a si lai a ti. Amah cu kan uktu bawi a si lai ee ti. Cucaah cun khuaruahhar fimchimtu a si lai ee ti. Mah cu mu kha cucu kan uktu bawi si lai tiah ti tikah hin hi kong te hi Bawipa nih a ka pekmi cu dawr chung kan um lio ah cucu a ka pek i hihi Christmas chuahcam tuak ah hin zeitindah kan hman zeitindah kan i lawmh timi pawl kha hung si i cucu phung le lam sawhsawh in kan rak kal ning te hna kha cucu dawr chungah van ka chim ve tikah cucu zeitindah si hnga Bawipa nih Christmas ni ah hin a chuahcam tuak ah hin chim ding hi a pe ve hnga maw timi te kha ka rak ruah tikah cucu cu chim ding te cu dawr chungah ka pek ve tikah cucu Isaiah nih a chimmi cu kan uktu bawi sala ti kan uktu bawi a si lai e tiah ti tik hin nihin ah Bawipa Jesuh nih a chimmi cu keimah hi uktu bawi le khamhtu ah. An ka ser tak lo ee ti cu kha uktu le siangpahrang ah siangpahrang uktu bawi vawlei bawi van bawi van siangpahrang ka si nain ee ti kha keimah kha uktu bawi ah an ka chia taktak lo ee phung le lam sawhsawh in an kal ko ee tiah a ti caah cucu khuaruahhar khuaruahhar si i cucaah cun kha a chim zia tete hi kha biachim holh rel ka thiam lo caah a ngaih piak zia te kha van ka zuam law thiam van ka zuam law Isaiah na chimmi hi a kan uktu bawi khamhtu a chuak lai ti cucu a a timi cu a rak chuak cang Jesuh a chuah khan cucu nihin ah kannih Chin miphun ramchung ramleng um vialte hna nih khamhtu le Bawipa cu kan i ser taktak maw timi te hi zeitindah Christmas a chuah ning a sullam taktak hi na hngal maw? Cu na hngalh ahcun zei bantuk in dah aho cu dah na uktu ah nai chiah, aho cu dah na bawi ah nai chiah, aho cu dah na siangpahrang nai chiah timi te hi Bawipa nih a kan chimter lai dingmi vialte hna hi ngaihpiak ziat te hi rak ka thiam u timi te kha van chim ta ka duh i ṭhan in cucu cu cu zawn te ah cun kha kan uktu bawi si lai tiah a ti. Asinain ṭha tein nihin kannih Chin miphun ramchung ramleng ummi hna nih phung le lam lawng in phung le lam lawng in kan tuah maw? Phung le lam lawng in kan kal maw timi te kan i hngalh khawhnak ding ah hin zei bantuk in dah Jesuh chuahcam tuak ah hin kan tuah? Zeitindah kan nun? Zeitindah kan ṭhut timi kan i hngalh khawhnak ding te ah hin mu ka Bawipa na ka dirtermi si si. Kha cucu kan i hngalh khawhnak ding aho cu dah kan uktu bawi ah kan i chia? Aho cu dah kan khamhtu khuaruahhar fimchimtu si lai ti? Cucu a fimchimhmi cu kan duh maw? Ha, timi te hna zeitindah kan hngalh khawhnak ding ah te vawlei bawi si lai a ti. Vawlei bawi, ha, van bawi nan khamhtu a chuak cang ti cu mu kha. Cucu nihin ah zeitindah bawi ah kan chiah? Aho cu dah bawi? Kan bawi ah kan chiah. Aho cu dah kan siangpahrang le uktu ah cun kan i chiah taktak. Phung le lam lawng in an kal ti. Ka Bawipa Jesuh nih a ka cawnpiakmi, a ka chimhmi cu zeidah si ti cu phung le lam in an kal sawhsawh ti. Ka phung le lam sawhsawh in an kal. An siangpahrang an ka chia lo ti. Bawi an ka chia lo ti cu mu kha kan chia bak lo cu kha phung le lam lawng tein kan kal sawh ko cu. Christmas kum khat a rak chuak i Bawipa Jesuh chuah cam tuak hi kan tuah lengmang ko. Jesuh a chuak cang, kan khamhtu tuzan hrimhrim ah David khua chungah chuak. Kha kan ti kan chim sawhsawh ko cu kan uktu bawi a si lai, khamhtu a si lai kan ti. Kan lungthin kan ruahnak kan zeizong tiah kan kan cohlang ti lo, kan zum ti lo cu. Cucu ca cun nihin ah cu kan kaa nih cu a zumh dih cu. Kan khamhtu Messiah a chuak cang timi hi kan kan kaa nih cu a chim dih a chim dih. Asinain kan lungthin tak in kan cohlan le cohlan lo, kan khamhtu ah kan ser le ser taktak lo ti kan uktu bawi cu a si tak maw? A kan chimhmi khuaruahhar fimchimtu a si lai ti cu a fimchimhnak cu kan duh taktak maw timi te hi aho sit cu dah nihin ah Christmas chuahcam tuak Bawipa Jesuh a chuah ni conglawmhnak kan tuahmi hi aho ca dah nan tuah? Kanmah lawmh sawhsawh ding ah maw kan tuah? Kha kan hngalh dingmi tete maw? Phung le lam sawhsawh i kan kal ning te hna hi kan van hngalh thiamnak ding te ah kha cucu kha kan van kal rih hna la mu kha Amot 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 chung kha Amot panga chung te kha kan van kal rih hna hmanh la maw kha zeitindah kan ṭhut kan dir timi tete kan hngalh khawhnak ding ah maw kha aho cu dah kan bawi ah kan chiah taktak timi te hna kan van i ruah hna lai i te kha Amos Amos kha Amos panga Amat amat panga chung kha kan van rel dik hna lai. U pa panga chung ah khan tem. Panga chung kha a si lai i ka van relmi te cu ka van chim duhmi te kha ka van chim chih lai i amat panga chung te kha te a biafang te kha i zei kan ti lai tam tuk lai caah khan kha tete kha ka van chim chih hna lai i kha zong kha a herh ahcun Amot a ngan panga chung zong kha van rel in hngalh khawh ding te kha kan van i zuam ve hna lai timi te zong kha van chim ta deuh i cun Bible cacang tete hi kan van chim chih tikah khan cucu zei kan ti lai Khi a zapi te i van rel van kau khan cu caan nih a deih ding kha si lo caah khan kha bantuk tete zong khan kan van chimmi Baibal cang tete kha kanmah te zong in khi zei kan ti lai ma kha kha van zoh khawh te kha van i zuam ve hna usih law timi te kha ka van i sawm fawn hna i Amos panga chung kha si lai i cu chungah van rel ta ka van duhmi cu zeidah si ti si ahcun 21 in 24 te hi 24 21 in ka van rel lai i vei tiang kha kan van rel ko lai 23 24 tiang kha si ko seh kha ka van rel lai. Nan puai hna cu ka huat hna i zei ah ka rel hna lo, a van ti. Nan sunhsakmi nan pumhnak hna cu ka duh hna lo. Nannih nih nan raithawinak hna le nan thawhlawm hna kha nan ka pek tikah ka cohlang hna lai lo. Raithawinak ca i nan hmanmi saṭhil hna zong kha ka cohlang duh hna lai lo. Nan hlaw aw kha ka theihter ti sawh hna hlah u. Nan thanglawi aw kha ka celh ti hna lo. Sihmanhsehlaw biading kha ti bantukin luanter u. Dinnak kha a cet lomi tiva bantukin luanter camcin ko u, a ti. Hi zawn te ah hin panga chungah hin kan hmuhmi cu Bawipa nawl ngai lomi atu ka van relmi te kha cu mu kha Bawipa nawl ngai lomi Bawipa khamhtu ah ai ser lomi siangpahrang ai ser lomi Bawipa nawl ngai lomi Bawipa nawl ngaih lonak i thil kan tuahmi tuah hmanh mu cute cu kan van theihthiamnak ding ah kha duh paoh in phung le lam sawh i kal Bawipa nih a duh lo ning ai lawm lo ning te hna kha kan van i hngalh khawhnak ding ah cucu rumro kha kan hngal kho lo nihin ah kannih Chin miphun hna kan hngalthiam lo i cucaah cun kha Amos panga chungah cun zeidah kan hmuh ti si cun Bawipa nawl ngai lo i Bawipa nih kai chawk la ti kai chawk lai i ṭah ai hramnak muihnak khua cu muih mi si lai e ti cu ka tuah hmanh ah kan khua le kan ram te hna kha kha Bawipa ai chawk te ko usih kha Bawipa ai chawh tikah cun khua cu muihnak si ko lo maw nan mit mui dih ko cu harnak kan tonmi phun kip ah khua cu muihnak si ko cu kha Bawipa ai chawh tikah cun Bawipa nih thil a tuah tikah cun kha cucaah cun hika zawn a timi cu Bawipa nawl ngeih lo i an tuahmi thil Amos nih a chimmi cu kha nan puai nan sunhsakmi te hna cu zeihmanh ah ka rel la lo ti ko cu kha cucu Bawipa nih a chawnh vemi si cu mu nan puai nan pumhnak te hna hi zei ah ka rel lo ti nan raithawinak nan thlacamnak puai nan tuahnak thil nan ka pekchanhmi raithawinak tete kha nan ka pekchanhmi hna hi cucu Amos zong nih a rak chim cu Bawipa nih a chimtermi ah khan kha zeihmanh ah ka rel hna lo nan thil tuah ning a ṭha lo a ti dinnak pei nan luanter ding cu tiah a ti dinnak rian ṭuan ding si cu tiah a ti hna cucaah cu vialte hna cu an pumhnak thil an tuahmi vialte kha kan cohlan piak bak hna lai lo ti cu kha cucu tuah hmanh mu Bawipa nawl ngeih lo a si ahcun cu vialte tuah ko ṭung i hla aw te hna thanglawi aw te hna kha atu i music drum nan tumnak a phunphun hla kan saknak hla kan repnak vialte hna cucu a van peh lai i nihin ah Christmas kan hman ning phung le lam sawhsawh kan hman ning Christmas ni ahcun kha a hla hmanh ahcun nan lung vialte rem cio tuah u kha kan ti kum chiar a chuak nan lung vialte rem cio tuah kan ti kha cucu kan rep hlei lo cu kha phung le lam sawhsawh in hla kan sak kan nun kan hman cang cu biakinn ah kan pum saw kha Bawipa kan thangṭhat kan ti he chet a phunphun kan thangṭhat kan ti cu hika ah Amos nih timi cu hi bantuk nan khuasak ning dinnak rian nan ṭuan lomi Bawipa nan pekchanh vialte hna ka thih tuk ti a ka nor tuk ti cucu a chimh hna cu cu bantuk cu bang te hna cu nihin ah kannih Chin miphun Bawipa bia tling tuk ka timi kha Bawipa bia si cu nihin ah Amos nih a chimmi te hna nihin ah kannih Chin miphun ramchung ramleng mi nih kan tlinter ve ko cu ṭha tein ruat hmanh u. Nihin ah Christmas sullam hi na hngal taktak maw? A hngalmi nih hitin an nung lo cu. An nung lo. A hngalmi nan nung lo cu. Khamhtu le Bawipa ai ser taktakmi hna lungthin dihlak i a cohlang i A zummi hna cu kha khamhtu le Bawipa bak a ser cu amah nawl ngeih ding te siangpahrang kan bawi cu a nawl ngeih hau cu a duhmi lam khan zulh ding cu. Asinain nihin kan nih Chin phun ramchung ramleng ummi cu nihin ah Khrihfabu zong ah zoh hmanh u. Amos nih a chimmi kan tlinter ko cu. Nan tuahmi nan ka thangṭhatnak, nan pumhnak te hna, nan hlawh aw te hna, nan ram khauhnak te hna, nan piano aw te hna nih theih ka duh ti lo, a ka nor tuk ti cu. Thawhlawm kan pekmi tiang a zeizong vialte in ka duh lo kan cohlang hna la lo ti bak wa cu. Cucu Bawipa nih a chimh bak ve mi maw? Nihin Khrihfabu cucu Bawipa nih a chimh ve mi cu. Tuah hmanh u. Phung le lam sawhsawh i Bawipa nawl ngai bak loin thil kan tuahmi vialte hi Bawipa nih cohlang lo cu, ai lawm bak lo cu. Tuah hmanh u, Amos chungah ti ko cu. Nihin ah kan khamhtu a chuak cang tiah kum khat hnu kum khat a chuak i kan tuah cu. Kum khat hnu kum khat in hla kan sak. Van bawi a chuak cang. Tuah hmanh u. Nan lung vialte remh u, kan remh hlei lo cu. Remh duh in kan duh bak lo cu. Phung le lam ning tein kan sak a caan hong phan i Christmas thla December thla a hong chuah bak cun Christmas thla aw chuak cu. Pungte ni bak si cu. Phung le lam sawhsawh in kan kal cu. Cucu Bawipa nih theihter dingah a pek ve mi si cu kha tuah hmanh u. Kan nunning hi kan hngalh khawhnak dingah siangpahrang cu kha nan khamhtu tuzan hrimhrim ah chuak a timi cu khamhtu nai ser tak maw? Khamhtu le bawi siangpahrang nai ser si ahcun a nawlpi ngeih awk cu. Isaiah nih a timi cu Nan khamhtu chuak cang. Nan khamhtu chuak lai. Nan uktu bawi a chuak lai. Khuaruahhar fimchimtu si ti. Fimchimtu ding si cu. Bawi ah chia, khamhtu ah ser. Daihnak bawi sela ti. Khuaruahhar Pathian ti. Daihnak bawi sela ti cu tuak hmanh u. Daihnak bawi sela te a zungzal a ram a dai zungzal lai ti cu kha tuah hmanh u. Nihin kan ṭhut kan dir ning hi Bawipa Jesuh khamhtu le Bawipa siangpahrang ai sermi kan si ahcun cu daihnak a ram cu dai lak ti nihin ah kan nih Chin phun ram chung ram leng um vialte hna kan evangelist kan pastor hna nan lungthin cu a dai maw? A dai taktak maw? A daimi na maw ral a do? Lungthin a daimi ral doh lo ee. Tuah hmanh u. Nihin ah khamhtu le Bawipa kan i ser lo caah cu kan lungthin kan ruahnak tak kan i ser kan kaa lawng nih ai ser tinak cu kan cohlang taktak lo tinak cu Kan duh taktak lo tinak cu kan bawi taktak ah kan duh lo tinak cu kan duh si ahcun kan cohlan taktak si ahcun kan duh kan khamhtu le Bawipa siangpahrang kan bawi ah kan i ser taktak si ahcun a nawl pei a duh pei kan ngeih ding cu. Cucaah cun nihin ah cu khamhtu le Bawipa cu nan i ser tak maw? Nihin ah kan i ser ṭung lo nihin kan nih Chin phun vialte hna ramchung ramleng vialte hna Tuah hmanh u. Amos nih a chimmi kan kinter cu. Nan hlaw theih ka duh lo ti cu biakinn chungah phunkip in kan chim kan rel Bawipa kan thangṭhat kan ti. Kanmah lawng in kan i lawm cu. Phung le lam in kan tuah i kanmah kan i lawm cu. A sullam taktak hnga lo selaw Bawipa nawl kan ngaih in Bawipa cu kan lawmh ding cu Bawipa nawl ngaih loin kan lawmhmi cu Amos nih a duhmi kha si lo cu. Amos nih a chimmi kha Bawipa nih a duhmi si ti lo cu tuah hmanh u. Amos nih chim bantukin kan khamhtu le Bawipa kan i ser taktak si ahcun kan lungthin dihlak kan cohlan si ahcun a bia ngaih hau cu. Asinain nihin ahcun cucu kan i ser lo caah duh paoh in khua kan sa cu. Dinnak rian kan ṭuan lo cu. Khrihfabu vialte hna tuah hmanh u. Khamhtu le Bawipa taktak, nan uktu bawi taktak nan i ser lo caah duh paoh in khua nan sa ko cu. Cu i Christmas chuah cang tuak ah Bawipa phung le lam nan tuah i cucu hehchet tiah nan au ko cu. Cucu Amos nih Bawipa lawmhmi si lo ee, Bawipa na ai lawmhmi si lo ee tiah kha Bawipa nih chimter cu kha tuak hmanh u. Khamhtu bawi kan i ser tak lo tinak cu nihin Khrihfabu kan ṭhut kan dir ning zoh hmanh u. Phung le lam sawhsawh in kan kal ko cu. Dinnak rianṭuannak a lam pakhat hmanh um lo cu. Dinnak in pei aa mawt na cun dinnak dinnak tu pei tiva bantuk nan luanter awk si cu ti ka nihin ah Khrihfabu vialte hna zei dinnak he nan zulhmi pakhat hmanh um. Dinnak rian nan ṭuan pakhat hmanh um lo. Thleidannak lawngte thleidannak lawngte in rian nan ṭuan cu. Lenglei in nan kaa te lawng nih khin ai thleidang lo in bantuk an um nain nan rianṭuan ning le nan sining vialte hi dinnak rianṭuannak lam pakhat hmanh um lo cu. Thleidannak lawngte khat cu kan kan chim lengmang mi kha cu kan sual kan palhnak hi Bawipa nih tam tuk a lam kip in a kan chimter cu. Bawipa rianṭuantu hmanh ah thleidannak i nainganzi le chom te hna i rian kan ṭuanmi kha cu pei aa mawt nih dinnak tu pei tiva bantuk luanter ding si cu tiah ti. Cucu thleidannak um lomi rianṭuan in pei sifak ngakṭah hna kan dawt ding si cu tinak si cu. Miphun thleidannak nei lo tiin Cucu pei Bawipa nih a kan duhpiakmi cu cucu kha kan kal ti lo cu kan nung ti lo cu tuah hmanh u dinnak rianṭuan si ti lo cu sifak ngakṭah tu hremnak cu kan ṭhut kan dir ning hi cucu aho bawi dah nai ser kha Aho bawi dah kan i ser? Siasal Khrihfabu siasal kan bia. Siasal biak pei si cu. Nanmah khuakhan lairelnak, nainganzi laih bu i rian nan ṭuannak vialte hi hi pei mah duh khuasak. Nanmah nih phung le lam nan ser chom. Bawipa Jesuh nih timi cu Isaiah nih nan kong ah chimmi a tling tuk ti kha. Phung le lam nan ser chom. Nan ser chom i cucu a zulh nan thiam sawhsawh. Nan hmur ahcun Bawipa cu a cuang ko ti kha cu bantuk cu si cang cu kan kal ning hi thleidannak lawng tein rian kan ṭuan cu kha dinnak rian nan ṭuan ti lo cu. Cucu kan si lo tiah nan ti kho la maw? Ah tuah hmanh u. Kan nunning kan kan i hngalh khawhnak ning aho hi dah an siangpahrang tak si? Aho dah aho ca dah nihin ah Bawipa Jesuh chuahcam Christmas cu na lawmh taktak. Nangmah lawmhnak kanmah lawmhnak sawh ah phung le lam kan kal sawh ko cu Christmas lai cu cu hau kha kha hau cu angki a sen hau kha cu cu hau kha bantuk hau ti phung le lam lawng te kan kal ko cu Bawipa Jesuh a chuah cam tuah paoh ah a konglam chim le sining chuahnak hmun um la lo hei ti naute chuahnak hmun um la lo nan lung vialte remh u hei ti bantuk kha ni fatin in hmete Tuah hmanh u, Bawipa Jesuh a chuah khan, a thih khan, ni fatin in hmete kan nunnak ah hin a chuah ding cu, a um ding si cu, kan umpi zungzal hna la ti cu. Tuah hmanh u, ahodah kan siangpahrang si? Cucu kan van ruah hna la mu. Kha Matthai thawngṭha, Matthai thawngṭha ahodah kan siangpahrang kan i chiah? Matthai thawngṭha 27 Matthai thawngṭha ngan 27 a hme 17 in 25 25 tiang kha si lai i kha chungah khan te kan van hngalhthiamnak ding tiah hi zawn te van chim ka duhmi cu a pehtlai thliahmah tein chim kha nan duh si ahcun cucu a sau tuk ding si caah khan kan kan van i hngalhthiamnak ding tiah khan te hi chungah a chung cu a ngan cu Matthai thawngṭha a ngan 27 si lai i a hme 17 in 25 tiang a si lai i cu chungah cun ka chim duhmi ponh tete um Bawipa nih a ka chimhmi te mu cucu zeitindah ahodah siangpahrang kan i ser ahodah bawi ah kan i ser timi tete hna kan van hngalh khawhnak ding tiah a ponh tete in ka van lak lai i khate zawn ah khan cucu nan van theihthiamnak ding ah khan te na kar khi na lawn e na lawn e ti kha si loin kha zawn te kan i fian khawhnak ding cacang te kha kha chungah khan ka van lak hna la an um caah khan mu kha Bawipa nih a chimhmi te kha mah kha chung an um caah cucu 17 nak ka kha ka van rel ko lai. Cucaah mi zapi cu an hun i pum tikah khan ti Pilat nih cun ti kha Pilat nih ka ti ko mu kha Pilat nih cun Jesuh Barabbas le Jesuh Messiah ah hin aho deuh hi dah in chuahpiak hna ning law nan duh tiah a hal hna kha. Hika zawn te Pilat nih a timi cu Jesuh bar kha Jesuh Barabbas ti kha hi zawn te ah Jesuh Barabbas a ti ti kha le Jesuh Messiah ah hin ahodah kan chuahpiak si ti nan duh tiah mipi kha a van hal hna tikah khan a van ti hna tikah cun kha cu zawn tiah pakul ka khan ka van zuang ka van ṭum la mu 17 in 20 ah khan ka van kal lai ha 17 in 20 ka te van chim ka duhmi cu ha tlangbawi upa pawl le ti upa hna nih khan ti mi zapi cu Pilat kha Barabbas kan thlahpiak tiah nan hal lai i Jesuh kha that tiah nan ti lai tiah an lem khawh kha tiah an lem khawh hna a ti kha tuah hmanh u mu. Kan van relmi biafang tete kha van, van ruat hmanh u. Kha Pilat nih zeidah ti hna mi zapi kha Jesuh Barabbas maw kan chuahpiak hna lai? Jesuh Messiah a ti tikah khan Jesuh Messiah kha kha tlangbawi upa pawl hna nih khan ee ti upa hna nih khan mi zapi kha an lem khawh hna timi te kha kan van rel cu mu kha cu tikah cun Barabbas kha kan thlahpiak nan ti lai tiah an ti cu kha tuak hmanh u. A tang te kha ka van kal rih hmanh la mu 25 nak 25 nak ahcun mi zapi nih cun ti kha an lem khawh cang hna ti kha mu tlangbawi upa pawl hna nih kha upa hna nih kha mi zapi nih cun ti an dihlak in ti hi pa thahnak ruang i ti dantatnak cu kanmah le kan tefa hna cungah tlung ko seh an ti. Tuak hmanh u. Bawipa Jesuh nih zeitindah ti ve hna kha Bawipa Jesuh a rak rat i kha a van cawnpiak hna tikah phungbia cawnpiaktu saya pawl hna te Isaiah nih a rak chimmi nan kong a tling taktak ee a ti hna kha a ti hna kha tuak hmanh u. Cucu nihin ah tlangbawi upa pawl hna nih cun ti mi zapi kha an lem khawh hna ti cu kha Barabbas kan chuahpiak nan ti lai ee tiah ti. Cu bang hna cu an van tling tuk hoi cu kha an rak tling tuk ve cu. Cucaah cun Baibal ca hi a tling tuk ṭihnung cu Baibal ca hi Bawipa nawl ngeihnak le ngeih lonak a kan cawnpiakmi si. Cucu Bawipa bia kha a tlin tuk caah nihin ah Bawipa nawl ngeih lonak a chuakmi vialte kan tlinter cuahmah cu ṭih a nung tuk cu. Kannih Chin phun ram chung ram leng mi nih Bawipa nawl ngeih lonak ngeih lonak bia kan tlinter thluahmah cu. Kan tlinter thluahmah. Cucu si cu kannih Chin phun nih ramchung ramleng mu cucu a tling thluahmah. Cucu a van pehmi cu kha mi zapi nih an ti cangmi cu kan tefa hna cungah tlung ko seh hi dantatnak cu ti cu kha nihin ah cu pei cu nihin ah Bawipa bia a tling tukmi cu Isaiah nih nan kong chimmi a tling ti bantuk khan Bawipa Jesuh nih timi kha nihin ah hin atu ah nihin ah kannih Chin miphun ram chung ram leng um hna kan cung ah pei a tlin cu. Cucaah cun a tlingmi hi kha nan hngal kho ti lo. Ahodah bawi ah nan ser timi nan hngal kho ti lo. Cucaah cun nan hngalh i kha Bawipa tu hi khamhtu le Bawipa le uktu ah siangpahrang bawi ah a nawl ngai dingah kan i ser pe hau cu. Cucaah cun kha van ka van rel lang u. Kha Johan thawngṭha chung te kha a van chap rih ta la mu. Mah cucu kan van i ruah rih hna lai. Ka Johan thawngṭha chung te ah khan zeidah kan hmuh ti si ahcun Johan thawngṭha a ngan 19 a hme a hme 12 in 12 in 15 chungah kan van hmuhmi te kha kan van chim hmanh la mu. Kan van chim ta lai. 12 khan ka van rel law ko lai 12 in. Ka cu bia cu Pilat nih a theih tikah Jesuh cu zeitindah ka luatter khawh lai tinak lam kha a kawl ti. Sihmanhsehlaw Judah Judah mi cu an au a au in an au i ti na thlah a si ah cun ti nang cu Sizar hawi na si lo. Na thlah a si ahcun nang cu Sizar hawi na si lo an ti. Kha siangpahrang ka si tiah aa timi paoh cu Sizar ral an si ti kha tuah hmanh u. Sizar ral an si ti a tang ah a tang deuh ah kan van kal cang la mu 15 nak ta tiah khan a ruang cu kan van ka theihthiamnak ning te kan van chimmi si ca te kan van hngalh i Bawipa duh ning kan nun thiamnak ning caah khan a hong si ko caah khan kha tang deuh kan van zuang lai i an au i ti that ko that ko vailam ah khanh chih ko an ti. Pilat nih cun nan siangpahrang cu vailam ah ka khenh chih ko lai maw tiah a hal hna. A hal hna. Tlangbawi upa hna nih cun ti Sizar dah ti lo cu ahohmanh siangpahrang dang kan ngei lo tiah an leh. Kha tuah hmanh u. Nihin ah Baibal ca kan tlinh tuk ning cu Bawipa bia cu a tling tuk cu. Bawipa bia tling tuk cu mu. A tlin tuk caah cu zawn te cu kha tuah hmanh u. Sizar dah ti lo cu siangpahrang dang kan ngei lo e ti. Sizar siangpahrang an i tlaih bak ko cu kha. Siangpahrang hlawt Sizar siangpahrang an bawi an chiah ko cu an siangpahrang chiah ko cu. A nawl an ngai ko cu, nawl ngai ko cu. Kha cucu pei nihin ah kannih Chin miphun ramchung ramleng um hna nih kan tlinter cuahmah cu, kan tlinter cuahmah. Kan tlinter cu pastor hna nih kan tlinter. Khrihfabu minung hna nih kan tlinter. Evangelist nih kan tlinter. Tuah hmanh u. Kan siangpahrang taktak cu a si maw? Nihin ah a chuak kan ti phung kha phung le lam sawhsawh in kum khat a chuak kan tuah lengmang mi a sullam taktak cu na hngal maw? Christmas sullam taktak cu na hngal maw? Na khamhtu le Bawipa taktak, uktu taktak ahcun nai ser maw? Nai ser lo mi hi. Cucu pei an tefa hna cungah a phan ko lai i kan luat lo cu kha kan luat kho lo tinak cu nan luat kho lo, nan luat kho lo. Hi chung hin a tuah hmanh u. Cucu tlangbawi hna nih khan siangpahrang an i thimmi kha, Sizar siangpahrang an i thimmi kha, Jesuh Khrih siangpahrang kha an hlawt i an duh lo i Sizar siangpahrang tu an i thim kha. Cucu nihin ah kannih Chin miphun ramchung ramleng ummi a kan hruaitu hna nih nan i thim ve cu. Zeitluk dah Sizar siangpahrang nan i thim? Nan bawi ah nan i ser cu. Nan bawi ah nan i ser. A nawl nan ngai bak ko. Sizar siangpahrang cu lainawng si cu. Khua buainak kong ah lainawng pa si cu. Demiah pa si cu. Demiah pa si cu. Thong an thlakmi pa kha na thim cu. Siangpahrang na thim cu. Nihin ah kan i thim ko lo maw zei kan Chin phun vialte. Cucu Bawipa nih a pekmi, a ka chimter duhmi. Sizar siangpahrang cu nan thim ko lo maw? Raldohmi pa, lainawng pa cu nan thim ko lo maw? Siangpahrang le bawi ah nan thim ko lo maw? Kha cucu nan i thim cu. Bawipa Jesuh nan ka thim lo ti ko cu kha. Sizar siangpahrang ai thimmi hruaitu tlangbawi hna ti kan pastor hna kan evangelist hna mi te nan i thim le kha lainawng pa nan i thim i lai nan nawng thluahmah ko cu. Lainawnnak lam ah nan kal thluahmah ko cu. Nan kaa nih cun phung le lam nan kalmi nan hngal lo cu. Phung le lam nan kal sawh cu Jesuh cu kan kha nan khamhtu bawi a chuak la ti Isaiah nih chim. Daihnak bawi a ti. A ram cu a zungzal le a dai la ti. Kan dai nemmam lo cu kan dai bak lo. Kan dai naisai lo, kan dai naisai lo. Zeitluk in dah ral kan thaw. Tuah hmanh u lai kan naw cuahmah ko cu te. Jesuh bawi ah ai chiahmi, daihnak bawi ah ai chiahmi, daihnak siangpahrang ai chiahmi, a kan uktu ah ai chiahmi, khuaruahhar fimchimtu ah ai chiahmi a cohlangmi hna a zummi hna taktak cu ka cucu a nawlngeihnak te kha kan zulh thliahmah ko cu. Cucu pei si cu nihin ah a nawlngeihnak ai thimmi cu ram a dai ti cu nihin ah lungthin ruahnak a dai cu. Ral an um lo cu. Cu kan ral an um lo caah cu kan ral ral an um lo caah kan ral um ti lo sero mei minung lei in chunglei ral tu si. Cucaah chunglei ral kha kan tei khawhnak ding ah khan cucu pei Bawipa Thiang Thlarau lo kan si kho lo ee kan ti. Bawipa nawl ngeih ding le Thiang Thlarau he hawikomh hau kan ti lengmang mi. Nifatin in Bible ca Genesis in Biathlam tiang rel lengmang rel lengmang um ti lengmang a hau ee tiah kan ti lengmang mi makha cu. Cuti kan kal lo si ahcun kan tei la lo kan dai bal la lo cu ral kan doh thluahmah lai. Bawipa nih a ti duhmi hi nan hngalthiam ti la lo. Nan hngalthiam ti la lo. Cucaah cun ral doh thluahmah si ko la cu kan ral an tam chin lengmang lai. Ka ral tam chin lengmang lai. Cucaah cu kan hngalhthiam ti la lo cu kha. Atu cu Caesar siangpahrang dawh kan bawi ah kan i chiah cu. Tuah hmanh u. Caesar siangpahrang nih a duhmi cu lainawn si cu. Bawipa duh lo ning nun kha cu. Bawipa Jesuh cu kha zeiti Caesar ral an si ti cu kha siangpahrang ka si ai timi cu Caesar ral an si ti cu kha cucu pei atu cu Bawipa ralpa kha kan ralpa kha pei bawi ah kan i chiah cu. Tuah hmanh u, kan i ser cu, a kan uktu ah kan i chiah cu, fimchimtu ah kan i chiah cu, zei fim dah kan chim, lainawn ah kan cawnpiak. Ka tuah hmanh u, Bawipa nawl ngaih lo ding phung le lam sawhsawh in kalter i harnak tlun in kha thih thluahmah ding kha kan cawnpiak. Cucu pei kan hngalh lo cu. A sullam taktak kan hngalh lo caah kha Bawipa nih a sullam a kan chimter, a kan dirter mi cu a hung si cu kha. Christmas sullam na hngal taktak maw kha tuah hmanh kan hngalh lo caah nihin ah Caesar Caesar siangpahrang a nawl kan ngai i tuah hmanh u phung le lam in Bawipa Jesuh kha a chuak cang kan khamhtu bawi a chuak cang kan ti cu. Tuah hmanh u kum chiar kan chim a nawl kan ngaihmi si Caesar siangpahrang tuah hmanh u cucu dawkaw kan hngalthiam lomi zeitluk in dah kan chunglei a muih cang mu. Kan chunglei a muih tuk tikah hin kan hngalthiam lo cu zei kan tuah ti hmanh kan hngal kho lo. Tuah hmanh u Caesar nawl ngaih i kan khamhtu siangpahrang si ti kaa nih chim thluahmah. Kan bawi si, kan siangpahrang si tiah pulpit cung kan dir kan chim zungzal. Pastor hna nih, evangelist hna nih kum chiar daihnak bawi kan ti tlang kan tar. Khuaruahhar fimchimtu tiah tlang kan tar. Kan chim thluahmah. Kan a nawl kan ngeihmi hi Caesar siangpahrang si fawn. Tuah hmanh u. Tlangtar in daihnak bawi kan ti. Nan daih ṭung lo. Evangelist pastor nan daih ṭung lo. Ral pei nan doh cuahmah ko hi. Kan bawi hi ahodah si? Na fiang maw? Ral a dohmi kan bawi cu Caesar siangpahrang si cu. Na na hngal hna sai lo cu kha. Ka nih vawleicung siangpahrang Bethlehem khua a chuak kan hei ti thul. A phunkip in pulpit cungah Bawipa Jesuh chuahnak kong kha a kum chiar in kan chim a chim in a nawl kan ngeihmi Syria Caesar siangpahrang si fawn. Zei kan tuah ti hmanh kan hngal lo cu. Khuaruahhar minung kan si cu. Cucaah Bawipa nih a kan zaangfah i Bawipa nih a kan thlahpiak timi hi nan hngalh ding cu. Aw, siangpahrang kan i sermi hi kan kaa nih Bawipa Jesuh hi siangpahrang le bawi ah ser i kan lungthin ruahnak nih a nawl ngaihmi hi Caesar siangpahrang duhmi a nawl kan ngai tinak cu. Nan i hngalh ding cu. Bawipa nih an thlahpiak hna tikah cucu nan hngalhthiam ding cu. Nawl ngeih loin thil tuahmi vialte kan pumh khawmhmi vialte hna kan pekchanhmi raithawinak vialte hna thla cam in rai raithawinak kan pekchanhmi vialte hna kan thilri neihmi kan pekchanhmi vialte Bawipa na ka cohlang la lo ti cu nawl ngeih lo i Caesar siangpahrang bawi i chia i kai i phung le lam i Bawipa ca i tuahpiak cu aho nih dah cohlan khawh lai? Tuak hmanh u. Ho nih dah cohlan khawh lai? Sullam pakhat hmanh ngei lomi kan kal cu phung le lam sawhsawh in kan kal cu makha cu kan i hngal kho ti lo cu. Cucaah zoh hmanh u. Thlarau nih a hruaimi te hna nihin ah kan evangelist kan pastor hna Bible thiang kai sawhsawh i ka Pathian rian a ṭuanmi hna cu chim awk an tlak lo an tlak lo caah thlarau nih a hruai bakmi hna kong kan chim hna la. Zeitindah an ṭhut dir ning si kha ka van chim ta la tlawmpal in kha. Tuah hmanh u, thlarau nih a rak hruaimi hna, mitthli he hnap tuk he a hruaimi hna. Cucu an kong kan chim ta hna la. A dang pawl cu chim awk tlak lo i pastor dang cu khi zei kan ti lai Bible thiang kai lungthawhnak i a kalmi thiang a kaimi an si caah a chuak i rianṭuanmi an si caah chim awk an tlak lo i Thiang Thlarau nih a hruaimi hna an pial ning kong thluak an hman ning kong ka van i chim ta hna la. Bawipa Thiang Thlarau lam nih a hruaimi hna an pial ning cu nihin ah theihter kan duh hna cu kha cucu a dangdang a um ko lai nain theihter kan duhmi Bawipa bia hna cu nihin ah suingun chawva thilri nihin ah suingun chawva thilri nuamhnak kan duh ruangah cu kan duh ruangah pial thluahmah si ko. Pial thluahmah. Nihin ah suingun chawva, vawleicung thilri suingun chawva duhnak, nuamhnak, innlo ṭha phunphun mu, cu nih cun a pialter hna cu Thlarau nih a hruai cuahmah mi hna. Cucu an pial cuahmah nan hmu hna maw? Nan hmu kho hna maw? Cucu kan hmuh thluahmah ko cu. Thlarau nih a hruaimi hna mitthli hnap duk he ummi. Cucu sun chawva thilri rum duhnak sinak nih a van tlaih hna rak nih a foih hna i kha rum duhnak cu rak nih foih hna ti cu Timote chung khan mu kha cu bang te hna cu a sullam te kha van chim hna la Bible cacang tete kha te rak kan ṭial pah rak kan chiahpiak pah law tiah nan ti tikah khan a chiah zia te kha ka thiam lo ka thiam lo i cu tuk tuk si cu thiammi ka nei lo Bawipa na ka dirter chim te kha si sinain cute cu kha bawmh ka van hal hna tikah khan cucu an van ka chim tikah chiah zia tete kha ka van thiam cang i Bible cacang te zong kha van chiah pah la cun ka chimmi vialte kha chiah awk a ṭha la lo kan tial cawk la lo cu mu kha ca khan kan theihthiam dingmi cu kha Bible cacang te kan chimmi a um si ahcun kha chung te tu kha i kan chiah lomi ai telmi si cun mah te zong nih khan van i zoh ve kha kan i zuam awk si ting te kha van chim ta duh. Tuak hmanh um. Bawipa bia hika zawn te ah Hika zawn te ah tlangbawipa hna nih cun Sizar, Sizar, Sizar dah ti lo cu ahohmanh siangpahrang kan ngei lo timi kha an van i kalpi thluahmah tikah khan hika zawn te ah kan van hngalhthiamnak ding ahcun hi zei kan ti lai hika zawn te Sizar siangpahrang nih a duh tukmi cu hi vawleicung sui chawva tete khan zei kan ti lai khakha minung kha i van hlen kha ai timh zungzalmi si mu kha cu tikah cun thlarau nih a hruaimi hna kong te ka van chimmi ah khan zeidah si ti si ahcun suingun chawva thilri duhnak nuamhnak nih khan a pialter hna timi kha ka van chim cu mu kha zawn te ah khan i zei kan ti la Bawipa he umti kha Bawipa he umti Bible carel kha Bawipa he umti hawikomhnak kha an duh ti lo minung he hawikomhnak kha an duh chih cang kha cucaah minung he hawikomh an duh tuknak kha an van duh tik suingun chawva an van duh tik innlo ṭha duhnak nih a van tlaih hna tikah cun rat foih in foih zei ruangah phaisa duhnak hi ṭih a nung tuk timi kha Timote cakuat chungah kan rak chim lengmang kha kha kan rak chim cangmi atu nai kha Timo chung i Timote cakuat chung i rak rel te u ka van timi te kha phaisa duhnak hi ṭihnung tuk cu rawhnak hrampi si ti cu mu khatkhat si cu cucaah cun cu nih cun rat bantuk ah kan bawh dih a kan bawh dih caah cucu thlarau nih a hruai cuahmah mi hna cu cu nih cun pei thak a van tlaih hna i tlawmpal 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 te a van tlaih hna i an pial thluahmah ko. An pial thluahmah i cu zawn te ah cun an hngalthiam ti lo. Zeidah thluak an hman cang ti si ahcun Bawipa nawl kan ngai ti lo si lo maw? Nihin ah Amos nih chim bantuk khan kan tuahmi thil kip ah Bawipa kan lawmhter ti lo. Cucaah cun Bawipa kan lawmhter ti lo i Bawipa nih cu kan lawmhter lo i kanmah ṭhat lonak ruang kan i tluntermi harsatnak vialte cucu Bawipa kan lawmhter ti lo tikah cun kha zohhmanh u, harnak phunphun siangpahrang le bawi a kan ser ti lo, kan kaa nih ai ser cang caah phung le lam lawngte ah a chiah cang caah Caesar siangpahrang kha kan bawi a kan chiah caah zohhmanh u, Bawipa nih thil van tuah, a lu taw van leh i Bawipa nawl ngeih lonak a chuakmi thil vialte ah phun tam tuk in Bawipa nawl ngeih lo ruangah thil a tuah cu mu. Bible ca rel cawk an si lai lo, chim cawk an si lai lo caah cucu Bawipa nih a tuah ning pungsan ni lan palen cucu na van theih khawhnak dingah van chim ka duhmi cu cu zawn te ah cun Bawipa nih hrawh a kan duh tuk. Bawipa nih hrawh a kan duh salo. Kanmah te kan ralpa nih hrawh a kan duh tuk cang caah khan cucu kan phung le lam in Bawipa Jesuh kha bawi ah kan i chia ti lo. Kan kaan ai chia i phung le lam Caesar bawi ah kan i chiah cang caah cu zoh hmanh u, thla kan cam ah Bawipa ai lawm ti lo cu Amos nih timi kha cu Amos panga chungah Bawipa ai lawm ti lo, kan tuahsermi vialte ringawn kan tummi vialte Bawipa ai lawm ti lo, ngeih ka duh ti lo ti cu cucu Bawipa nih a cawnpiakmi si ka ven ka tuah hmanh u, ai lawm ti lo cu kan tuahmi thil paoh ai lawm ti lo. Bawipa chuah ni kan lawmh kan timi te hna khi kanmah hi lawmhnak kanmah lawmhnak pi kan tuah ko khi. Nawl ngeih lonak, nawl ngaih ṭung lo i siangpahrang le bawi taktak i ser duh ṭung lo, a nawl ngaih duh ṭung lo i Caesar siangpahrang nawltu ngeih i cucu Jesuh chuah cang tuah tuahpiak lawmh ti hna cu sullam pakhat hmanh nei lo mi cu aho mi ai lawm la tuah hmanh u, a hrutmi hmanh an lawm la lo, an lawm la lo. Tuah hmanh u, cu tluk cun kan ṭhut kan dir ning hi khuaruahhar minung kan si cu, khuaruahhar minung kan si cu. Cu pei cu cucu thlarau nih a van hruaimi hna cu cu bantuk cu an van pial i kha Khrihfabu zongah siasal biaknak khat cang, lungkhon mah lungkhon ning in kha siangpahrang hna le tlangbawi upa pawl hna anmah duhning khuasa phung le lam an i ser i a zulh an thiam sawhsawh ti Bawipa Jesuh nih a ti ve hna. Isaiah nan kong chimmi kha ti. Cu bantuk nihin ah kan pastor hna le kan evangelist hna Khrihfabu chung nan ṭhut nan dir ning hi phung le lam nan ser i cucu Pathian nawlbia bantuk tein cucu zulh zia nan thiam, chim zia nan thiam, nan kal i kha cucu Bawipa bia, Bawipa Jesuh na chimmi, Isaiah na chimmi a tling, a tling tuk timi kha nan kong a hung tling ve cu kha tuah hmanh u. Cucaah Bawipa lung kan lawmhter ti lo i a lu le taw van leh viar hna i kan i timh ning kan ruahmi te hna hi nan nan hngalthiam lo cu. Tlawmpal te pakhat ka van langhter la mu. Nihin ah ram uktu hna le bawi hna nih khua an ruahmi cu kan chim rih hna la mu. Kha NLD nih an rak tlaihmi kha nan van hngalh khawhnak ding tiah mu, Bawipa thil tuah ning nan hngalh khawhnak ding ka ngaih hna ka tunpiak ta pakhat tein NLD nih an lak lai tiah nan ti kha an tling bak. An i timhmi hi Bawipa nawl kan ngai la tiah na tim ti lo. Kan tling lai i Bawipa ṭih buin ram kan uk lai timi an i tim lo, an i tim lo. Zeizah dah kan ei khawh la, kan miak khawh la timi lungput he zei thleidannak he an khah caah Bawipa na duh lo i a lu le tawm ber i ralkap kut ah a van chiahnak cu cucu a sullam khan lomi pastor kan si, evangelist kan si cu. Tuah u, cu tikah cun Bawipa nih thil a van tuah le a lu taw van mer dih i nawl kan ngai ti lo. Kanmah nawl ngeih lonak ruang harnak hong tlung cang. A tlun tikah cun thlarau hruaimi hna nih an au ve. Thlarau nih a hruai bakmi hna, atu pastor hna, evangelist hna cu kha lungthawhnak i Bible siang kai i pastor Bawipa rian ṭuan ding hna cu chim awk a tlak lo, an tlak lo. Thlarau nih a hruai cuahmahmi hna an hong chuak ve cang i cu harnak chungah cun Bawipa nawl ngeih lonak Bawipa sin kan pial cang timi kha an hngal kho ti lo. Cu thlarau nih a hruai cuahmah hna cu cu duhnak rat te an van i phoih pak khan Bawipa nawl Bawipa nawl ngaih ti lo caah Thiang Thlarau nih a cawnpiak duh ti hna lo. A cawnpiak hna lo tikah cun zeidah ton ti si cun Bawipa lam in kan pial cang caah harnak kan tong la timi hi an hngal kho ti lo. kha thlarau nih a rak hruaimi hna kha an hngal kho ti hna lo i cucaah Bawipa nih thil van tuah harnak phunphun kan van ton tikah khan kan an thluak cu thluak an hman cang. Thluak an hman cang. An thluak cu zeidah si? Kan ral cu kan thah hna lo ahcun kanmah nih kan thah hna lo ahcun zeitin a kan thah khawh lai cu te? Kha thluak an hman cang cu. Kha thlarau nih a hruai cuahmah mi hna nih Bawipa lam an pial tikah harnak a tlun tikah harnak tlun tikah thluak an hman cang cu kha kanmah nih kan ral kan ral cu kan thah hna lo ah kan doh lo ah ti cu kha cucu Thiang Thlarau lamhruainak a hngal lomi hna tu kha cawnpiaktu ding kan si cu. Kan nawl kan ngaih lo caah Bawipa nih a lu le taw a lehmi thil an si caah hin hi bantuk i kan ral hna hi ngaihthiam ding si kha. Cu bantuk thil a chuak hna hi i ngaihthiam ding Bawipa sinah ngaihthiam hal ding kan sual kan palhnak kha i ngaichih in Bawipa nih a kan zaangfah ṭhan lai timi khan i cawnpiak ding si nain thlarau nih a hruaimi hna kha an hngalthiam cu thluak an hman cang i na ral cu nangmah nih na hmaika cun na thah lo ahcun thah ko la cu te tiah an hman cang cu a phunkip in an hman cang cu. Cucu si cu Bawipa nawl ngeih lonak an pial cang caah Thiang Thlarau nih a chim duh ti hna lo, a hngalhter duh ti hna lo caah na ral cu na hmaika um si ahcun nangmah nih thah lo ah na doh lo ahcun ti bak si ko. An cawnpiak kho ti hna lo cu kha tuak hmanh u. Cucaah chimh kan duhmi hna Daniel te a si ahcun Bawipa nawl a ngai i zia chindeih ral hramh chungah pen thlak ko cu tuah hmanh u. Kannih Chin miphun hna ramchung ramleng mi pastor evangelist hna a bik in tuah hmanh u. Kan ral cu kan hmai um hna si law kanmah nih kan doh lo kan tuk lo ahcun ti ziah Daniel te Bawipa nawl ngai i chindeih thong an chia i chindeih nih a seh maw? A seh ṭung lo. Bawipa nawl kan ngeih lo ca tu ah nihin ah Bawipa nih thil a tuahmi ah khan kanmah le kanmah kan i thah thluahmah nak kan i doh thluahmah nak cu Bawipa thiang thlam a hruaimi hna kan pial cang. Mipi kan pial dih cang. Uktu hna nih kha Khrihfabu thleidannak khat Amos nih a chimmi a tling. Cucaah cun pei Bawipa kan thangṭhatnak sining vialte phung le lam sawhsawh kan kal ning vialte Bawipa i lawmh lo caah thil a tuahmi a tuahmi ah i hrawh thluahmah sinak cu tuah hmanh kan hngalthiam lo. Kan hngalhthiam lo caah cu kan hngalhthiam lo caah cu cucaah cu pei Bawipa nawl ngai si law kan ral nih a zei cu hme kan ti hnga? Amos nih timi cu panga chung a timi cu nawl na ngai ti lo i kha Bawipa nih kai chok la ti cu kha tuak hmanh u. Tuak ca. Bawipa nawl kan ngaih duh lo caah hin thil vialte hi hi harnak vialte hi kan cungah phan timi nan thei duh ti lo. Ah. Nan hngal duh ti lo cu Bawipa nawl ngai mi tham cu a zeidah chindeih zong nih a cheh ṭung hna lo. Tuah hmanh u, khuaruahhar Pathian tu pei an hmuhnak tu ah cen ko kha. Tuah ko ca, Nebuchadnezzar kha tuah ko ca. Na Pathian hi ti ko ka te. Tuah hmanh u. Nawl ngai lomi miṭhalo cu kha chindeih chung an van hlonh ah an seh dih ko hna lo maw? Kha an chung ti kha an fale tiang ti kha ṭih a nung tuk hi ei. Cu bang te hna cu an van thlah tikah a rak seh dih ko hna lo maw? Ziah Daniel cu seh lo kha tuak hmanh um mu kha cucu si cu kan theih khawhnak ning ah hin Bawipa nawl kan ngeih lo ca tu si cu. Bawipa nawl ngeih lo cun thluak kan hman cu thluak a ra cu Bawipa nawl kan ngeih si ahcun aw kha Bawipa nawl ngaimi cu Bawipa nih a onh lo cu thil tuah khawh si lo cu. Bawipa nawl a ngaimi cu chendei zong an kan phih ko. Cu pei si cu nawl ngai u sulaw hi ralkap kan ral kan timi hna hi kan ral si hnga maw? Tuah hmanh u. Bawipa nih nawl a pe hna la lo cu. A sullam kan hngalh khawhnak ding phung le lam lawng kan kal cu. Cucu evangelist pastor an si cu. Vaibar lo ko te kha kan lo cu mu evangelist hna zong tu chet tiah Bawipa bia kan chim ve cu mu. Ṭha tein ruat hmanh u. Nan chimmi hi nan relmi hi ruat hmanh u. Sizar siangpahrang kan i ser timi hi kan theihter hna. Sizar siangpahrang nan ra ser cang caah Sizar siangpahrang in kan i ṭhial hau cu. Bawipa Jesuh chuahcam kan tuahmi hi kan tuahmi hi Christmas a sullam hi Bawipa nih a kan hngalhter cang. Bawipa nih a kan hngalhter cang caah cucu kan khamhtu le Bawipa kan i ser cu a nawl kan ngeih ding cu. Daihnak bawi a si lai ti a ram cu a zungzal a dai lai ti cu kha tuah hmanh u. Kan ram a daih ding cu cia nihin ah ral kan dongh tiang zeitin hme a daih hnga? Kan chunglei a dai lo tinak cu Caesar siangpahrang bawi an i ser tinak cu a nawl kan ngai tinak cu cucaah cu Caesar siangpahrang nawl kan ngeihnak in Bawipa Jesuh siangpahrang a simi a nawl ngeih ding tu ah khan kan i kal hau cu te kan i thlen hau cu kan i thim hau cu bawi ah kan i ser hau cu a nawl ngai ding ah cucaah nihin ah kan evangelist hna le kan pastor hna mipi Bawipa bia theihter hi zawn tiah a donghnak an van chim tak duhmi cu nihin ah Bawipa bia hi a tling tuk a tling tuk. Cucaah cun kan ton thluahmah cio hna lai. Kan tuah ning cio, kan zulh ning cio in a kal lai caah ṭih a nun tuk caah hin nihin ah Christmas sullam Bawipa nih a kan dirtermi, a kan chimtermi a sullam na hngal tak maw timi a si caah cucu nihin ah Caesar siangpahrang bawi i ser i kan phung le lam le kan kaa nih siangpahrang Jesuh hi kan i thimmi vialte hna hi kha Bawipa nih a kan chimter cang. Nan hngalh cang, nan hngalh cang. Nan hngalh cang caah cu siangpahrang, Caesar siangpahrang duhmi cu ral doh si ko, lainawn si ko, Bawipa nawl ngeihter lo kha ai timh zungzalmi si ko. Mah nih ka fim ka thiam ti i khuakhan lairelter lawte. Cucu ai timhmi si ko. Cun na tling lo hi cu ka minung nih kan tling lo kan ti lengmang te hna khi ka Bawipa nawl ngai dingah i timh bak lo in kan tling lo. Kha kan tling lo tim na tling la lo kha kan ralpa Caesar cu ka zeidah si ka tling la lo nan tling la lo tin kal u tin ka fim ka thiam tin kal u nangmah an pei kha Bawipa an pei thluak fimnak an pek nga cu ka hitin kal u khua khang law tuah u ka cucu ai tim i Bawipa Jesuh nawl ngeihter khai tim lo cu. Cucu hme nihin ah Caesar siangpahrang bawi ah i ser ko nain ka sinah an kai i he chat tiah hlan sak. Siangpahrang bawipa chuak cang, kan khamhtu chuak cang ti an aumi hi a sullam an hngal lo ee ti cu kha. Cucaah a sullam nan hngal lo tinak. A sullam nan hngalh lo caah a sullam hngal ti hi kan tlawm tuk la cu mu, kan tlawm tuk la cu. Hruaitu chung cun chim awk um la lo cu. Pastor chung ah um hnga maw? A um lo. Pastor chung um lo. Cucaah cun Caesar duhning hoih bak in nan kal dih. Cucaah cun Caesar duhning in Bawipa duhnak lei ah khan i ṭhial dingah Bawipa na kan dirter. Ka, ka Bawipa nawl ngai dingah Caesar nawl ngai ti loin Bawipa Jesuh nawl ngai dingah kha Bawipa na kan dirter. Cucaah cun Bawipa nawl ngai dingah Bawipa khamhtu Bawipa fimchim khuaruahhar fimchimtu ti Bawipa nih fim a kan chimh khawhnak nih nifatin in Bible ca kan rel hau bawmh kan hal hawikomh duhnak kan neih hau cu. Atu cu minung he kan hawikom Bible ca kan chim kha nihin ah theihter kan duhmi hna evangelist pastor hna Bawipa bia hi kan rel i kan thei kan chim nan hngal lo kha. Cucaah zei bantuk in dah kan ṭhut kan dir kan hngal ti lo. Cucaah cun Bawipa bia hi rel i theih i Bawipa nih cawnpiak hngalh ding kha kan duh tuk ding si cu kan i hawikomh hau cu. Cu bantuk in kan kal lawnglawng hin Bawipa nih a kan cawnpiak lai i kan sining kan hngalh lai i kan ṭhut dir ning zong kan hngalh khawh lai cu. Cucaah cun pei evangelist le pastor nih Bawipa he um ti kal ti duh lo riangmang i cawnpiak lawng kan ṭhawng, a chim zia kan thiam, a rel zia kan thiam, necktie kan i ṭaih, dawh tein minung duh ning kan chimh hna. Bible ca kan rel kan theih, kan theih kan chim. Theih cu luatnak si lo cu. Bible ca rel theih, Bawipa na cawnpiak hngalh. Cucu luatnak si cu. Cucaah cun Bawipa lei ah Caesar siangpahrang bawi kan i sernak in Bawipa Jesuh tu hi bawi i ser hna usih law a nawl ngai ding hin Bawipa Jesuh sinah hin bawmhnak te hi hal cio ko hna usih timi te kha van chim ta ka duh. Hi online Bawipa bia rak ngai tawn tu hna nan cungah Bawipa zaangfahnak phan ve ko seh, daihnak phan ve ko seh.